I was, they were. I was, they were. Past tense. બી ક્રિયાપદનો સાદો ભૂતકાળ. A. નીચેના વાક્યો વાંચો. 1. I am happy. હું સુખી છું. I was happy. હું સુખી હતો, હતી. 2. We are happy. અમે સુખી છીએ. We were happy. અમે સુખી હતા. 3. You are happy. તું સુખી છે. You were happy. તું સુખી હતો, હતી. 4. You are happy. તમે સુખી છો. You were happy. તમે સુખી હતા. 5. He is happy. તે સુખી છે. He was happy. તે સુખી હતો. 6. She is happy. તે સુખી છે. She was happy. તે સુખી હતી. 7. It is small. તે નાનું છે. It was small. તે નાનું હતું. 8. They are happy. તેઓ સુખી છે. They were happy. તેઓ સુખી હતા. એમ ઈસ અને આ બી ક્રિયાપદના વર્તમાનકાળના રૂપો છે એ તમે જાણો છો. આ રૂપો વાપરીને ઉપરની ડાબી બાજુના વાક્યો બનાવ્યા છે. વોસ, વોઝ અને વર પણ બી ક્રિયાપદના રૂપો છે, પણ તે ભૂતકાળના રૂપો છે. આ રૂપો વાપરીને જમણી બાજુના વાક્યો લખ્યા છે. આ વાક્યો ભૂતકાળમાં છે તે સ્પષ્ટ છે. ધ્યાનમાં રાખો, એમ અને ઈસનો ભૂતકાળ વોસ છે. આ નમ ભૂતકાળાવ છે. વોસ અને આ ક્રિયાપદો પછી નોટ શબ્દ વાપરવાથી ભૂતકાળમાં નકારવાચક વાક્ય બને છે. ઉદાહરણ 1. I was not happy. હું સુખી ન હતો, હતી. 2. He was not a doctor. તે ડોક્ટર ન હતો. 3. They were not in Mumbai yesterday. કાલે તેઓ મુંબઈમાં ન હતા. 4. The cows were not in the meadow. ગાય ગૌચરમાં ન હતી. ધ્યાનમાં રાખો, વોસન્ટ એ વોસ નોટ આ બે શબ્દોનું સંક્ષિપ્ત રૂપ છે. વારન્ટ એ વ નોટ આ બે શબ્દોનું સંક્ષિપ્ત રૂપ છે. નીચે વોસ અને વ ક્રિયાપદો વાપરીને ભૂતકાળના કેટલાક હકારવાચક અને નકારવાચક વાક્યો આપ્યા છે. તે ધ્યાનપૂર્વક મોટેથી વાંચો. 1. She was a teacher. તે શિક્ષિકા હતી. 2. Yesterday was a bad day for me. કાલનો દિવસ મારા માટે ખરાબ હતો. 3. Atul was here the day before yesterday. અતુલ પરમ દિવસે અહીં હતો. 4. Shivaji Maharaj was very brave. શિવાજી મહારાજ ખૂબ બહાદુર હતા. 5. The children were in the school at that time. તે સમયે બાળકો શાળામાં હતા. 6. The 2 lions were in the same cage. બંને સિંહ એક જ પિંજરામાં હતા. 7. Those books were very costly. પેલા પુસ્તકો ખૂબ જ મોંઘા હતા. 8. We were in Pune in July last. અમે ગયા જુલાઈમાં પુણેમાં હતા. 9. Rohit was not a poor man. રોહિત ગરીબ માણસ ન હતો. 10. My uncle was an author. મારા કાકા લેખક હતા. 11. They weren't thieves. તેઓ ચોર ન હતા. 12.
Raj Kapoor was an actor. રાજ કપૂર એક અભિનેતા હતો. 13. 2 hours ago these rooms were dirty. 2 કલાક પહેલા આ ઓરડા ગંદા હતા. 14. His handwriting was superb. તેના હસ્તાક્ષર ઉત્કૃષ્ટ હતા. 15. The soldiers were on the battlefield continuously for 20 hours. સૈનિકો સતત 20 કલાક સુધી યુદ્ધ મેદાનમાં હતા. 16. Her birthday party was very successful. તેના જન્મદિનની પાર્ટી ખૂબ સફળ હતી. 17. The situation wasn't under control even during the curfew. સંચારબંધી દરમિયાન પણ પરિસ્થિતિ નિયંત્રણમાં ન હતી. 18. Those people were not in that conspiracy. તે લોકો તે ષડયંત્રમાં ન હતા. 19. There were many holidays in the last month. ગયા મહિનામાં ઘણી રજાઓ હતી. 20. There wasn't much sugar in the jar. બરણીમાં વધુ ખાંડ ન હતી. B. wasn't, warn't આ ક્રિયાપદોનો ઉપયોગ કરી ભૂતકાળના હકારવાચક અને નકારવાચક વાક્યો કેવી રીતે થાય છે તે આપણે જોયું. આ જ કાળમાં પ્રશ્નો અને તેના ઉત્તરો કેવી રીતે થાય છે તે હવે જુઓ. નીચેના પ્રશ્નોત્તરો ધ્યાનપૂર્વક વાંચો. 1. Was Vikas a trader? Yes, he was. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, he was a trader. No, he wasn't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, he wasn't a trader. 2. Wasn't Maya a teacher? Yes, she was. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, she was a teacher. No, she wasn't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, she wasn't a teacher. 3. Were the girls present at the meeting? Yes, they were. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, they were present at the meeting. No, they weren't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, they weren't present at the meeting. 4. Weren't they your sisters? Yes, they were. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. Yes, they were my sisters. No, they weren't. સંક્ષિપ્ત ઉત્તર. No, they weren't my sisters. ઉપરના પ્રશ્નો સમજો અને અભ્યાસ માટે નીચે આપેલા પ્રશ્નોત્તરો મોટેથી વાંચો. 1. Was that man a potter? Yes, he was. Yes, he was a potter. 2. Were you late yesterday? No, I wasn't. No, I wasn't late yesterday. 3. Were they his friends? No, they weren't. No, they weren't his friends. 4. Wasn't Kusum lazy? Yes, she was. Yes, she was lazy. 5. Wasn't Shyam in Pune yesterday? Yes, he was. Yes, he was in Pune yesterday. 6. Was your book on this table? Yes, it was. Yes, it was on this table. 7. Was Nitin a timid boy? No, he wasn't. No, he wasn't a timid boy. 8. Were there many people in the Maidan for the fair? Yes, there were. Yes, there were many people in the Maidan for the fair. C.
ઉપરના પ્રશ્નોના ઉત્તરો યસ કે નો માં આપી શકાય છે. જે પ્રશ્નોના ઉત્તરો આપતા માત્ર યસ કે નો થી ચાલે નહીં, ત્યાં કંઈક માહિતી આપવી જોઈએ એવા પ્રકારના પ્રશ્નોત્તરો નીચે આપ્યા છે. તે મોટેથી વાંચો. 1. Where was Ashok last night? He was with his friend Vasant in Dadar. 2. Who was that boy? He was Shyam. 3. How many books were there in that bag? There were 10 books in that bag. 4. How much oil was there in that tin? There was plenty of oil in that tin. 5. Why was Meena late yesterday? She was late yesterday because her mother was ill. 6. When was the program over? It was over at 10 o'clock in the night. 7. Which was your bag, the red one or the yellow one? My bag was the yellow one. 8. How many windows were there in that house? There were 4 windows in that house.